Jänkujus saab teada, kus kohas toit tuleb. Siin on küll üks kole lugu juhtunud. Keegi on pooliku banaani visanud prügikasti. Mul oli kõht natuke tühi, aga tervet banaani ma ära süüa ei jõudnud. Poolikud banaani aga ei saa ju koolikotti õpikute vahele tagasi panna. Seda küll, Jesper. Raamatud oleks pärast ju päris rikutud. Lapsed, teie vestlust kuulates tekis mul üks hea mõte. Teeme nädala pärast toidupäeva. Kodutööna on teil vaja nädala jooksul jälgida, kui palju toitu teie koju ostatakse. Märkige üles, kui palju sellest ära söödi ning kui palju ära visati. Lisaks teeme sellel päeval maailma rahvustoite. Johanna ja Raido, palun uurige selleks Mondo toidublogi, kus kirjutatakse Eesti, Aafrika ja Aasia rahvustoitudest food.maailmakool.ee. Marita ja Reet, teie mõelge palun, mida võiks toidu ülejääkidega teha. Ja teie ülesandeks, Juss ja Jesper, on rääkida meile banaani teekonnast meie lauale. Nüüd aga jätkame matemaatikaga. Hei Juss, lähme õue mängima. Tere Villu, ma ei saa tulla, mul tuleb banaanide kohta töö kirjutada. Väga hea, ma aitan sind. Kas sa kirjutad rõõmsate banaanide kohta? Arvan, et jah. Aga millised banaanid on rõõmsad? Rõõmus banaan on selline, mis rõõmustab nii sööjad kui ka kasvatajad ja korjajad. Mõnes kohas peavad lausa lapsedki banaanide korjamisse raske tööd tegema. Sellepärast ongi vaja teada, kus kohast banaanid pärit on. Lähme sõidame kohe näitan teile. Kuhu me sõidame? Me sõidame Ekvadori. Näe siia. Nii kaugele. Jah, banaanide teekond on meie toidulauale päris pikk. Kõigepealt istutab farmer banaanivõrsed. 12 kuu pärast on aeg banaanid korjata, pesta ja suuruse järgi kastidesse pakkida. Seejärel viiakse banaanid hobustega või veoautodega kogumiskeskustesse. Aga miks hobustega? Ekvador on mägine maa ja mõnes kohas on hobusega lihtsam liikuda. Kogumiskeskustes ladustatakse banaanid jahutusseadmetega konteineritesse. Banaane hoitakse nüüd umbes 15 kraadi juures, kuni need poodi jõuavad. Konteinerid tõstetakse suurtele laevadele, mis sõidavad Ekvadorist Euroopasse. Kas nagu sellised? Just nimelt. Banaani teekond on ikka väga pikk. Teekond on pikk ja selle käigus kulub palju energiat ka. Tihti peale kulub toidu kaugel toomisele rohkem jõudu, kui me selle toidu söömises saame. Aga kohe jõuamegi kohale. Siin on nii soe. Ja banaanipuud on kõrged. Tegelikult on banaan hoopis maailma suurim rohtaim, mis kasvab troopika piirkondades üle maailma. See on ju peaaegu nagu vanaema peenrama, ainult et taimede vahel kasvab muru. Murul lastakse meelega kasvada, niimoodi on maapind erosiooni eest paremini kaitstud. Aga miks on banaanidel ümber need sinised kilekotid? Need kaitsevad banaane päikese ja putukate eest. Peale banaanide korjamist kogutakse kilekotid kokku ja taas kasutatakse. Miks kõik banaanid rohelisena ära korjatakse? Niimoodi on sellepärast, et banaanid pikal teekonnal paremini säiliksid. Poisid, vaadake korraks siia.
Oi, igal banaanil on erinev kuju. Banaane on erineva kuju ja maitsega. Mõni on magus, aga mõni mitte. Mõnda süüakse toorelt teist peamiselt küpsetatult, nagu meie Eestis sööme kartulit. Ma arvan, et nüüd on mul piisavalt teadmisi oma ettekande kirjutamiseks. Jah, me võime nüüd koju tagasi minna ja kõik koos natuke õues mängida ka. Lähme siis! Kas te teadsite, et poole prügis moodustavad toidujäätmed? Näiteks Euroopas visatakse igal aastal iga inimese kohta ära üle 5 korra rohkem toitu, kui sina ise kaalud. Maailmas läheb 1/3 toidust, mida inimesed saaksid söögiks kasutada, lihtsalt prügiks ja see on kurb. Meie igapäevane toit tuleb sageli väga kaugelt. Selle saamiseks on tööd teinud paljud inimesed ning toidu transportiks on kulunud palju energiat. Kui me ostame vaid nii palju toitu, kui tegelikult ära sööme, siis säästame energiat ja hoiame keskkonda. Samuti austame niimoodi selle toidu meieni toonud inimeste tööd. Kuigi banaan on hea, eelista puuvilja, mis tuleb sinu kodu lähedalt. See on kasulik ja tema transportil on kasutatud vähem bensiini ja energiat. Ära viska poolikud banaani ära, jaga oma toitu sõbraga. Eelista alati toitu, mis on toodetud keskkonda säästes ning töölistele õiglas tasumakstes. Enne kui banaani poes korvi paned, küsi oma vanemailt. Kas banaani kasvatamise ja korjamise eest on töölised ja põllumehed ausat tasu saanud? Üks puuvili päevas hoiab tuju hea. Söö iga päev üks hea ja õiglane puuvili. Üleskorduks muinasjutse läbi.